Itendekyero erya Bishop Stuart University ryatangaaza emigisha y'okurabaho kuza omu ruzaano orwa kota fayinoro omu mupiira gw'ebigyere bwanyima y'okugwa kikazi na tiimu ya KIU hataine oteebire mugyenzi we nikwo kusya obubonero buna bwanyima y'okutandika n'obusinguzi bwa goolo ibiri ahari ziro barikugutura Lira University eizooba erya nyamwebazyo. Omu volleyball y'aboojo, BSU Nyamwebazyo esingire Masta obugoba bushatu ahari bubiri kandi eriizooba yaasingwa Makerere n'obugoba bushatu ahari ziro. Kandi omu baishiki, BSU yaasingwa MUBS n'obugoba bushatu ahari ziro. Omu woodball, BSU yabaine omudaari gwa bronze omu boojo bayeyongyera kukora kurungi ahu omuzaani Gilbert Kigango yaasingura emizaano ye yoona Kandi we David Tumwesigye, Amos Birungi na Timothy Muheereza nabo baakora gye. Amatendekyero agarimu Mountains of the Moon, Makerere University, abatebeekanisa aba UCU, Kyambogo hamwe na Uganda Martyrs University nigo gariyo nigakora kurungi omu mizaano etari emwe n'emwe. Nashemererwa kugira ngu BSU twabaasa kusinga omupiira gwaitu gw'okubanza kandi ekyo nikihariiriza nyowe nka defending champion kugira ngu orunaku rwa Sunday na n'orunaku rw'okubanza kugira ngu nayongyera ku holdinga flag ya BSU nkagyereza ahaiguru.